fai ua e fia alanga mai amene. Fai ua e mawhanawhana. Saunoa mai aleluia. Aleluia. Fa mai upo le pese vave mai amu ia tatou vave mai le lotu nei tae au. Tatou te le misia le avanoa. Ia whaatalo whaatu le suafa manu malo Yesu Keriso le nei tae au. Ia wa mānaia le vaai mai. O vaai atu. O tō su mai lau fofonga fia. O maua le ola ma le maalosi. I le alofa ma le anga le leo le atua. Le nei tae au tatou sauni tatou te vivi i mawhawhetaia le alofa o le ali. Ia te oe. Ia te mātou umalava. Ia ma la tō lo matamata mai lunga tatou live stream. Amen. His mercy and goodness endures forever. Amen. I le tusi o ngā luenga se fulu ma le ono. O te iloa tatou māsani umai le tala ia Paulo Masila. Ina ua tuuina la ua i le fale pui pui. Ona o le nā tala inga o le tala le lei o Yesu. Whamai ina ua iei la ua i le fale pui pui. E lua lava mea na la whaia. O le tatalo ma le pese o vi inga i le atua. Whamai na lulu le mafui. O na tatala lea o le whaitotoa. Ma noa tanga na iei. Ele iso sola la Paulo Masila. Le taimina maa tala i le whaitotoa. Whamai na no nofo la ua.
matau le tala lele, ile fita malona aiga. O te loa, e tofu matato, ma le teimina lu ele mafuie, matatala inai, noa tanga, ma whaasa o loto ai tātou ele alofa o le atua. Ai ole e se sengala, na no nofo paulo masila mata la ile tala lele o Yesu. That's our duty. When God sets us free, is we testify and we tell of the goodness of God. O te loa, wa tato o maile nei tae au tato te sauni e avele vi inga i le atua. Tato sauni e vivi pe o le vivi a paulo masila e te mina. Ia ila ua le fale pui pui. They sang songs. They gave worship to God. This morning we are free. We are free to worship God. Tato sauni e whaapaleina le tupu o tupu. I le mamalu ma le vi inga. Amen. Open up our hearts to the Spirit of the Lord. Help me. Yes. Open up.
soul in a town.
loto le le tayo. Alanga tu le le tayo. Le le. Mafatai le famalo longa yo tato nganga. Yo tato loto. Tato te bi ai le sua le tayo. Ile nganga toa ma le famao the spirit and in truth. O fatu ile tua le taulanga. O fatu ita jo ile tua le tayo le taulanga. Yes, o le pati o le taulanga. O le loto fafutai le tayo fai taulanga ile tua le loto le. We exalt you, Lord. Praise your holy name. Ele na namu le viinga le taulanga le nei taiao. O le whawhine nana tatai le whangu ala basa whan mai o le whangu e sini lo na manongi tau ta. E whape nā le mea tātou te whaia e lo tātou wa tua le nei taiao. Mai o tātou loto e whape nā na tae le nei taiao. Te alua ele na namu le viinga o le whamanu i le tua. Yes. Amen. Yes. Ole whamaoni o le tua. Ole whamaoni o lo nanganga o iai tātou. A tātou vivi ma le whamaoni ai tātou. Nā te au mai a upo le viinga i o tātou wanganga e vivi atua i e o atu le mamalu. O mamalu le leitai ao. Yes. Tā pua i atu oi. From the heart of thanksgiving. Oh, Mama, sing. Yes, Lord, we worship. Glory, to fight out long I had to tau langa le nei tai au whai atu tātou tau langa o le vi whaamanu. E lai oi, i e mamalu,
To
te vivi o vai fama mau con alo. Yes, yes, Lord. Yara masia koso. Elelei, elelei, oi. Elelei, elelei, oi. Amen. It's a loa la te talo le lei tai ao lo tato tutui lupo le atu e mamalu. Tato te la mona le mamalu le lei tai ao le viinga. Yes, we exalt you, Lord. Mama siria kosu so me apasi. He's so close to us. Daddy, it's not like you. Leo mamau Olo e fio ya I mātou le le tai au Asi o mātou lima Olo o mātou tutui o luma A mātou wala au Olo whaafafonga oe le le tai au Whaafitai lo wanganga pa ia ya I mātou e moni ai le mātou te talo Na te whaalata-lataina I mātou ia te oe. Ia vi ia oe whaababau. Lo mātou pesele na ia te oe le ai se tusa ma oe. E le ai lama se isi e tua e whaatusa ia te oe. Le tua Israelo. Le tua Abrahamo Isaako ma Yakobo. Le tua o whai e tua ia I Samoa. Wa mātou o mai foi ma mātou I loa lou le le. Whaafitai le le tai ao. Mātou te whaape atu le ai se tusa ma oe. There's none like you. You alone is worthy. Deeply from our heart is real. There's none like you, Lord. Whaafitai.
Yes, Lord. We'll sing one more. And I said to someone, I wanted to sing to him, not far away. He is here. Momo soro kosotarama. Yes, yabi ia oe whaababau. Tu maule bi inga ia te oe lo mātou batua e whaababau. Tātou ulima whaina e pa ia e stasi lo jūtau matau mo lo jūtau wanga vale. Let's pray. Te talo mo le tangata le nai te tuai. Ai fo le tangata e masani ona e tua le tae au le nei. E lo nofo le nofo ai masani na nofo ai te talo ai. Makoro mo sitiria baba soto. O mato talitonu ilo fa maoni. O mato talitonu e moni au afionga. O mato talitonu e moni me alofa. Mato talitonu e moni au folfolanga. Mato te vala au le suafa o Yesu e iai le pule ma le mana ile le tae au le suafa o fa silsilina. Mato te fa tonu ai nganga o mai tinga. O le fulu, o le tale, o mai uma o besia ai le nei lalolangi. In the name of Jesus. Ia fa bena na leo ina la wekale sia ilo mana ilo toto I futia ai tangata uma. Hama soroko sitiria mama siria masoto. Talo la fa malo longa le fatua ya va lele le tae au le nei. Yes, le ngango le mai fa au in the name of Jesus. Ia fa muta le tae au le nei le mana o ikeriso. Yes, talo motalanga le le tae au in the name of Jesus. Be healed. Haramakoso totoria. Yes, let's pray. Masoro makoso totora. Matu te talo mo lofa le nei tae au lo fa malo longa in the name of Jesus. Matu te talo mo tina uma o le nei ngā luenga. Matu tuina atu ia te oe ia maua I lato le fa malo longa yo lato tino yo lato mafafau in the name of Jesus. All the ladies and girls of this ministry in the name of Jesus. Ia pui puia I le mana oe keriso. Marako soto ria ba masiria ko soto. Mato te talo I te mā uma o le nei ngā luenga matama ma I mato uma. Lau wha malo longa in the name of Jesus. Stress, silent. If I be now na lato, te tala mai o lato loto, mato loto I mawhai o na wha malo lo ina oi geriso. Ia te tala atu ia te oe. A o iei le nei vai aso ma le nei taimi o te talo ai ma mato wha longo ina. Silent. Te mā.
le mafuanga le telo famai in the name of Jesus. Stress, you're not here. Elete tawo na iya imato. Hallelujah makoro masiria kosotoria baba satarama. Hallelujah, ya yele fa malo longa I loto tama, yele fa malo longa I loto tina, yele fa malo longa le fa nau, yele fa malo longa le ainga. Tama ya mato wola fia masa loto ile mana o keriso. Arama kosoto na masiria kosoto. Na lo falo wanganga wa ya mato tutu ile fa malo longa le laichayao. Yes, oh Yesu, itatono la ainga yele fa malo longa yele file mu. Barakosotore makisiria makosoa. Alamasiri gotoa. Hallelujah. Pray for all those who are watching. Lato mai moina sounding ale naita et otolo mai le fale. Swafa Yesu e atul fa malo longa ya toe mafa fau. Le tino malenganga fa sa lotoina utanga lo mana keriso. Yes, mo now oe fa babau. Fafta Yesu. Ya te oe le vi inga le nei chayao. Mato te fifio, mato te langona ina oe. Tai lau wha malo longa ilo mato te mama lo mato tina. It's amazed to see miracles. O le mavenga lo mato mo o le aso ma le aso lo mato ola. Fafta Yesu. Ana le se no oe. Malau tala le lei, malau a o. Malau fa sa lo tonga ya I mato tele mo le fifia mato tele mo le manuetu ye ya te oile vi inga nei se yo le fa babau lava batu le sa pati mo Yesu le chaya. Glory, exalt your name Jesus. Hallelujah. Tatu wala mai lalo fa ftai. How in late chayao, ya ngadwenga drama team, ya ona tuina foi lela fionga le tua, ya lela ausut pese le foi pese, tatu falongolongo la ia matatu matamata, ya ile tema drama team late chayao. Oh,
Le tino Yesu Keriso. Su mai mathio mai. Tala mai tau a au. Ma Lord soi fua. Lewo tau su mai. Tau ngaluenga fita o lo tau au naina. Le fale o le atua. Ai masio lo tau au na ya Yesu Keriso. Ma Lord ngalue. Ma Lord fa pale pale. Ai wa ulangonda ina. Na on nai me alofa mo oto. Tali sa paya ilo to au nang. Su ma ta il dramati. Pati mai oto. Ma longa lui. O le tai o le tato media. Lo puena tato wata. Ma longa lui. Su mai le sui o le tai o ti akono. Ma longa lui. Su mai le sunga tai o le letio o le MCN. Ma longa lui. Su mai le sunga tai o le ofai pese o le maola. Ma longa lui. Ai fai u le sunga le li pule o le onga fafaya o le onga sa al maola. Lawa fionga na matai. Lawa fionga na matai. Fai ase o wha anoa noa tai au nei. O nau leo te mai tau ina atu. O lea tutusa uma matau wha ailonga. Ma isi tutino. Ao lo uma natu. O le worship team e sili atu na matau wala awina. Nai lo isi vaenga ia. Sila fo ilau a fionga na matai. O matau te tā pena mai ele i o mai le asa. Mātou te o mai aso lulu e whaia mātou a ngā pese. Mātou te o mai le aso tō na e whaia mātou a ngā pese. Mātou te tapena whawhawhinge tō anga. E le o whainga o whiara mātou au nanga. Ai le i anga i mai le e kalesia. Wa lewa na mātou i le tai au. Mātou te usuina pese. Mātou te whaamalulu ina masua ina. A sau se tangata e loto mawhatia. E whaalongo ia mātou pese e usu. E la ngona le vai o le loto. Ma losi le loto. A sau se tangata loto ma aa. E la ngona e vai lo na loto. Ma la ngona le upo le atua. Ai le ilaunga ina le upo le atua. O mātou e a mataina. O le situ, lau a fionga na matai. A whaini maliu. Pe e se wala upa ia le atua i tono le kalesia. Mātou te o e whai leo. Mātou te pepese i le family service. Mātou te pepese fo i le funeral service. A whai fo e se tu whatasia se runga li isa kalameta whai poi ponga. O mātou fo i usuina vi inga.
e te lelo matou walauina, e te lelo matou waonga. Sa tauna sili atu se matou whailonga ilo isi tutino ia. E leo whainga o fie, e tele fo i tangata e manuia mai latou loto. Mai tu e whaalalangi me whapea mai. O lo o latou manuia le worship team. Ai sila la oe le taimi o le walaau. Mātou te tutu ma usu vi inga. Lo, Se matai. ilonga lava. Se walewa na ofia soso atu. A ole whaalave E lave sili lava matou le wanga. awhepese. A walewa na ofia whaamatala atu. O mātou nei o le aonga asusa. O le drama team, o le awhepese, o le tio, o ki a tono, ia ma le drama team. O lato whanau uma, lea o hao i mātou, ele mātou a aonga asusa. A toa fo i ma whanau o le ka le sia. O le mea lava le whaamawalunga ai o mātou roto, o mātou a o tai o auna sa. E ta tau lava o na mo, na sini se mātou whailonga. Ai tu watu bea, o oi o le matai, o le pulo me uma le langi, ma le larolangi. Ya fai fa mangunga. Au le ke fai mai e sili o ko. Pai o le matai. Mo le sila fie la usunga. O aia fai longa fa pe. Le aunga sa fai. Au fai pesena o le sa. Ele fio ti mo foi tangata. Ele fai po mo foi tangata. O le drama team ia. E ile sa fai ile sa ile fai. O ti akono. Ia na o fa foana o le sa ngalu ia. Au le media. E mo ilava. Ai le atoa la to tap. A o le leitio le nei matou te ngā lulue ai. A songa fu e tau la sa. Alu watu i Amerika, o i Australia, toi foi mai, aso uma, ele fai ngō fia le matou ngā luenga. O matou le watu mua le tau lotu. A o leo te vai atu e te oele matai. Pei e fai longa tangata, la me fatu se tatou me fai. Ele tala fea ngai, o le matou au nanga, e o mai aso uma ele malolo. A lea matou te ngā lue, la bea ia nganga. Ele fetau ia mea, batu i o. Le ai, ti akono nofo. Lau sunga le taitai. Se ua laki au le asusa le asungi. O makwa iau le fia ele. Kako wha moe le ngai sau ngoe ngika ya. E uia inga whai mai le vaenga leo maa koue, ngā le kai lua asusa e. Ia ele i foi sao ngai aso umai. Ele i se loko e manguia e. E pe ngā le lua la asusa le masinga. Ai pa kongua o la sau fika ale a mai lau sanga fe mai ngo se me ele fe kau le kau sanga a ko ia vai e kai ko nginga so sa uma a o foi le fongo e kai lima ko nginga la sau fika ai le kau ngo fie ia suile so sa ai se a wale office ko ngi fai sau fua ia le sunga matai. Matai, doa ulang ngunga lo fa ngongoi lo suka. Oleh me o fakusa yo ma ko kawi man vai ngare. O e malama ole au nganga sili le kong le kalesia. Ai ul fale man fai kora le. Mang wielo lo fa karo fa kaya. Saungi lo ko ka po ile ko. Kong fale ngi fafo au nganga ngi. Sili aku le o nganga ki a kongo. A fai fala vela. Lufi mako ka mafa. Ora o mele lo que fia. O makua yo le fia la vela usunga. O le awa sili aku. I ko kongo le kale sia ngai. Wa vai o mangu o makaka i ki ako. Mar faro no. Ia, e vave ale mang natu o le taitai on media. O lea e whelafulafoa i ama whaali le sili o le sim. Au nanga i le si au nanga. Au le nei a tū ma whaalongolongo. Lau sungal matai. O le au nanga le nei. O le au nanga i ngalue mai tua. E leilo mai luma. E whai ngungu. E whai le se leo. E whai ama le loto maulalo. Ai tangai oe. O tua le letio e ngalue mai le media. Fa le leile anga sa
Po kalame la o ngā sā e ngalua mai le media. Drama team lato au nanga ia sā taitasi o le media ale nei a lailoa. Vasenga o ti a kono. E o ale tato live stream. Le alo le upo le atua ia sā taitasi. Se a lailoa lava singei media. O lo manatu le iai, ngō usahua ma lo whaamawalunga, e sili e se maka ukia o fofongia. Le au nanga le nei. Au wanga ngō whaiatu ele matau team tape camera, ia ka lo whai usoi. Le ai se tatou au nanga le nei aso, le ai se tatou live stream, le ai se tatou lotu. Amene media. Amene. Io lo manatu na. Malola. So mai tuto lai nei. So mai tuto so mai. So mai. Te mana o ya tau e u lesi lima o lesi. U le lima o lesi. Tofu. Ai o tau. Tas le tino. Tele tu tino. Tas le tino. Ele mafaina fai le mata I limba. Tala na tuspaia. Tala na Paulo. Ele mafaina fai atu le mata I le lima. Ele au ngā oe ia tea. Ele mafai ama o na fai atu le ulu I vai. E te lea au ngā ia tea. Fai mbaile Filipi e lua. Awane manatu ifo e sili le si tasi le isi. Aya o tau manatu I le loto o maulalo. Maneia yo launga le sale o te. O lesi au nanga e fautua I lesi au nanga. O lesi au nanga e alofa I lesi au nanga. E ngaluru e faatasi lesi au nanga ma lesi au nanga. Tasi lava le tino le taute ngalulu e. E tele tu tino a e tasi le tino Yesu Keriso. Le au soe ia mauha tātou le loto maulalo. Tātou te ngalulu e ai. Ia tasi ai o tātou loto, tasi le manatu. E taui mai le atua le tangata malana. E manuia hai oe, e manuia hai tātou. Ona Yesu, amen.
Ya, toi mai se pati mo Yesu. Toi au mai la masina ata. Fa ma nai a el tato pati. Toi avele se pati mo Yesu se tilo atu. Anga sa ya. Ya la sa di foi le fai anga sa avele tato fa na anga sa ma nai le misal ma ngale na fai lumai. Ya, sa o mele manel ta fit mai tato ta mo fai ta o file. Tas the oneness of body. Sa o le leia ele me fai tato fai me o ma ya ai. Ngalu mai le nga pa ia fai le tato fai si me a. Pa me le tu le ta fa aftai le trauma team. Ya, o fa fe ngai nga ma le la tu team. Ya le la usumal pese. Pastor Miriam, oi. Ya, male tato worship la pese le tai tato ya mole le tai au sunga ya pali ya au le tai au fa felo ya tu te o se ya la sunga le te mau le fale dad mom fa felo ya tu lu le tai au ya me se foi le tai ingol tato nga wenga me fifia le baba yatu ya fa malolonga le tua yo tatu matua le aso ma le aso me le tatu te lo ai lo so fu le tatu tua ya na te o mai lava me le tatu te fifia ile finga wenga e mo lunga mo tu faltua ya fa fila yatu fo sounding o le taia o le ya sa me se foi la ma tua malol fa malos na fo te talo ya fila yatu la to senga le tau te batu le tumu malta to senga lea ya ai le te vai pe to tele ni so tatu ngase ya de wala tu tatu te talo fa malo longo le tau ia malu le tatu ainga senga ja kono senga fo to ina sunga le failo tusi moto fo le tua ya fa fila yatu te ingol tatu ngal wenga ia malu le tatu ainga ye matua se fa na o fo mai mo mai ia fa felo ia tu la sunga le nei taiao i ia le li na tatu sauni tatu te fa longo i le fionga le tua ina tu la no le tatu te ma ia me se fo floino le fionga le tua o sul tatu pese ia o na nga i le tatu a ngosa ina tu le fa au malanga team ia su mal tatu pese o to ole la fionga le tua Lord bless manuel le taiao.
After taman ni tayo. After lo finangalo te feel mene. Ma tu te fa felo ia tu lo feel mai. Tai lau fa malolonga yo matu tino, yo matu mafau mo matu lotu. Father, I pray for the anointing, I pray for the revelation of your word that reaches the hearts of your people. Ya fa maina, ya fa pa iaina, ya vea o se loto e te fia fioi. We welcome you in this place, in Jesus' name. Amen. Atalo falinita yao, o le luka es furumaliva. O fai upu e se fulu na e pito i lunga. Lucas fulu maleiva. O le fai upu mua mua e o se fulu o talai. Wai masani ai. Ai manaia le toi fai tau ai. Ia ma tatala mai e le atua i o tātou loto se me lei mo tātou whunei tai au. Whai umaua lau tu saunu mai a mene. Tātou whai tau whatasi ia. Wo o atu ia Yeriko. O ia ne iai. Whauta foi. O le tangata wai ngoa ia sākaio. O ia o le telona. O le mau oa foi o ia. Fia mai mo o ia ia Yesu pe wha pe fea o ia. Ai lem whaia o na motu o tangata. Wā o le tangata sa saa o ia. O mo e ia ilona. Wā e le la au o suka mono. Wā ai fuai ia te ia. Wā o le anu iane. O atu Yesu i le mea. O le tepa e lea o ia. Sila o ia. O le whetalai atua lea o ia iate. Saka ioe. Ie vave I foifo ia I lala. A wae te tau ona o nofo I lo fale I le asuni. O na vave alu I fua I lea o ia. O tali mai ia te ia ma le fia fia. O mui mui ene ai loa o whapeane. Wa alu atu ia I tangata ang sawa ia. Mai saka io. Whapea mai le auta. Leli ie. O le a o mai lua ina atua mea ie matiba. A fai fo I o ti ngā se tasi lo tua I ane. O te tau ia tua I taifa. Fetala I ane Yesu ia te ia. O mai le wha o tanga ia inga nei le aso. Ina o fai o ia mātali o Abraham. A wā o sau le atali o le tangata sa ili whaola I le na le ioa. Ole, o te fia tala noa I a te oe. O le o whaamamaina e fia nofo ai Yesu. A pure one is the place to where Jesus stayed. O le winga o le upu sa kaio, pure one. Po o le ua whaamamaina. Ua tauala I a te au. Le tatala ina le atua I lo loto. Ina ia o tala noa I lo loto I le nei tae au. Ona.
ese ale manatu o le tangata. Ese le polkalame le atua. So that we have to be very careful, look after our hearts. Ina ia fia nofo le atua ia te oe. Ona, ole ata lea e ua whaia Yesu tustusinga ia Luka. Ole au mainga lea ole tangata e fesili atu ai ia te oe ole a lauwa ai ia Yesu o ai ia te oe. Mana ia fo ile item ni tai out. Because we always try our best to serve. Tatu te nau lava tatu te auna. A le ale winga o le na aunanga ai le talia e le atua. Po le alo tau ngā, ona o le mea lea, o le muli tangata ia Yesu, o le ata foi lea, e te wa ai atuai. You know, like, a e malama nei, pe te tala e lea tua, le tala lea I lou loto. And if you are the follower of Jesus, and it seems like an accident that someone take Jesus away, what do you think if you follow Jesus every day? Ave tu sa wale stangata aluma ave Yesu. Ole nei o tau pe atu lo fatu e te muli ia Yesu. E te auna ia Yesu. Ai vai atu. Sa wa Yesu e ser tangata e alu iai. E le na o na alu Yesu e veset le faleo. Piua one. A ufato piua one lo ingo sa kayo. E le na na sau e alu e asiasi ai. O le tala lea Yesu na whaia sa kayo. Sa kayo, come down. I must stay at your home. O te fia nofo I lo fale. O te mana o e whailo fale mo fale. E whailo a inga mo a inga. Mana tua o sa kayo. E lese tamai tangata sa kayo. A ole mea le na whai e sa kayo. Ole mea le tamai titi whana le na whai. A o sa kayo o tangata ma walunga I le vaai e Roma. Not only a tax collector, but it's a chief tax collector. Ele na o se ao la fonga. O le ao la fonga sili lonu minga. E ma walunga le official te maloa. Ai ina ua ai le la au. Tole a. Seo meanga ka maiki. The pure one, he's a rich man. O tangata mau o tangata. Ai le iwa ai lona mau oa. Ma le tele o mea ia te ia. Ina ua fiawa ai Yesu.
ole winga o tala moi lea. Po le alo te maua lunga I whea. Once you come to Jesus, level yourself with others. Po le ale lo te tau tupu I whea. Ka ke alu lo ia Yesu, whakukusa oe malisi. Langa e te tinga, pai vai atu, ua alu le atua ma avele te maititi. Ai tia I lau songa. Langa e tusi e luka mea ia. Po vai atu le au soo. E fia sili uma le au soo. Ono le fasili a Yesu. E tangone Yesu te maititi whaatui o na luma. Fai mailo Yesu. A ele pe o te maititi lea. E mai mauru te me te muli mai ia te au. E te le alu le langi. Ua whau tātou umai te whia nofu se no whua na ia te whia nofu. E a whai atu rati akon, so atu a wha mole lausung. So. A wa ele so, e te so. Because when we come to church, we are all equal. Wa ele aia se winga tate mamalu ai, a sau Yesu no foile. Ai malia ele loto le tangata le o te tafa. Tato e alua ele isa tamele leina maua. Di ia le li ia. Ngalama le me mana ia. O le wino tarwai lea e se ta ua o le neitala. Tatou te mai atuai. Ile mafau o le tangata. Lai mafau tangata, who Jesus is. Can I see you, Jesus? Can I understand it? E mawhainga o malama ia te oe. Langa mea lai mafau iai. Ia le tangata lea. Ele o mafau sa kai o le whaalo tangata maua lunga lona o fisa. Ele o mafau sa kai o pe tele ni ana tupepe a. Something. E iai le mea lale ua pito I lunga. Ile mafau o le tangata whaama mai hailili. Seki a Yesu a. Ano lawa. Wala e sele wapea. Ola le me mafau I foi a Yesu la maua lunga I lana ngaluenga. He's a chief tax collector. Ola le me mafau I foi I le lotu a Yesu ola e tele ana tupe ma. E te iloe, ele I fai a Yesu alu koe ave uma kupenga, no. Ua wape ana o au. O te alatu wha sa kaio. Aru koe whai uma me pepelo ia e. Jesus didn't say that. Nei loa le lei ua sila fia mai ele atua. Ua tango sa kaio wha apito I lunga lona loto malona mafau. E mafau atua ia te ia. O langa o tatou lea tatou te ola le tino. Mantu fo le tino e ape mai e tu ina nau le tino. E tu ina nau le mata. Oi lea pe iai ala ngona na e te fiwa tu le ese ai. As long as you live in the body, ka koke sense uma mea ngā. Awai le nofo fai whaale mai lo la e. Ana telefoni au tupe.
Ia, te toi alu voi, a whalolo lotu e whai mai se alu te sui, ma le si au la e. Ai, ona pauale o lota ofu. Ia, I'm sorry. E alana sui mai le vai aso, le te utau whapea ai, le ita. Ai, o le mea ia. O lai mā fau le tangata mama, po tangata wha mama ina. E pi toale atua i lunga, even though, kusa lava, pe maua lunga lona tofi le loto, pe au ngā i le loto, pe tele ni mea na te maua. Mo le tangata e whaingo fie, ona isea, o le atua, well, like, e te invoi lea tau te tutu loa, le tua fio maia, e fio maia. Wa ola utalina, o tō whalonga e whatu tō tama, e alu i whele kua. E te le tau wala ua lea tua e fio mai, e sila mai a lea tua po whele mea. I e mana o atu i lea tua e sau, a e sale mea ngai kango wha mua. A whai o oe mau o le tangata e fia whaamamaina. God sees our heart. E sila mai. Mana i loa o tātou mawhauwhaunga, ma o tātou manatu. Na e tā pena mai e whaawhiloa i le atua. Do you really know him? O le asila fia o lau sua. E te le maua le kukol. E ui ai, whai tau. Po a mautala inga. If you want to read it, read. I read many books too. But e te whai tau loi to inga tala whai ngō fie whapea. E vai atu loa. Whai mele tala, ua mui tangata. Ina vai atu, e sale me alu ia Yesu. Ale nei walu le aso muli ia Yesu. Wala nai a leina matu, o le vai ana lotu. Ai o mai a le au fou, vai atu o mua atu ai. Langa o tangata le atua, o tangata e fou whea ngainga. Like, if you want a good marriage, if you want to refresh your marriage, renew the covenant. Elena al taimi na lua whaai poi e whaafou e whenga inga le nā. Mela le whenga inga e whaafou i aso uma. You wake up in the morning, ai sea, langa o tu ina nau o le tino e whaale a ngā tātou. E tilo, e nisi te iawa tūma ruatu ilo ma whau. E te leiloa, you are breaking the covenant with God. O le whengainga le na e whai poi lau tō lua. E leo se whengainga na o e malau tō lua. O le whengainga o e malau tō lua ma le atua. You wake up in the morning, mai whai le atu le tō wha maa ngalo mai au. Wa wika fo ilo ko lua. Ai alanga renew le whengainga. Langa le mele le whengainga o le mea tau ngā uia e tu ina nau o le tino.
Hallelujah. Langa yo ai lau whanau ele tutu sa uma lau whanau ia te oe. Ma fa longo ni e fai moli mau vanga le fai ni se maliu e fai moli mau. E sauleta mai tisi mai oa ua le pele ia saulesi mai oa ua le pele o le lopo ile pele o ile pele o ile le lau pele. Like o le tāua i o le melia o lo be a pure one daily. O le whaama maina yaso uma. Hallelujah. Te no whai nām whai longa ko luse mai. Lea lai ma fau le tangata. A whamele tala le tuspa ia. O lea wa aia tu ia Yesu. Mua. O lai mua atu is tangata ia te ia. A o tangata le mua ia te ia. E peye maua lulunga atu ia te ia. So Zacchaeus looked at himself and compare himself to those that follow Jesus. Fai mai leo lana tala. Fai whenga over ai Yesu. O ua wo uva ai atu nei whapea. You know, like, na te le ia latu whaaleanga tangata lai muli a Yesu. Whako ako o mai ngeia. O mā koua ngei wa levanga ki ngā inga mai whainga o le loko. Se a lofa au ke kūle uno lesi. The pure one. Nga kere I mā fau. I le tangata lai, mua atu ia teia. Lai sili o ngā lata ia Yesu. He looked for something else. Oh, te nofo mo whapea. A ole mā fau fo ia sākaio. Ele o vai atua o a esses. Ele I mā fau fo ia whaisana tala. I tangata ia e mua atu i ona luma. Whai mai ia, ko ke wa ai, la walu ma kwa I whaingi la whonga e. E lo ke whio te tino ki a Yesu, angai ko ke pungi a Yesu, la kou wa ai. No. Wa o mea nei let's tup. E fia maua lunga loa. E fia mua loa. Mana alo e tui le ulo leisi. Okay. That's why politics are dirty. Even the church is dirty. Wa palapala le lotu. Langal tangata. Ele fiali foi so se mea e anei. Ai manga ai angel pa ku olesi. You know, like,
O te alofa lawa i whanau lau talavou. The coming generation. And this is the ministry for you. But you have to prepare yourself. Aisea, langa foi. E toi fesilia ngea mea ngai a te oe. O sa kayo. Po o ai ana mua i ona luma, vai la iai. Na ona mui a tangata. Ala e alu a sa kayo ia, Aisea. Ele i sau sa kayo, e vatu Yesu. O Yesu mana o alu ia sa kayo. Te lolo tangata whaama maina. Someone that always wants to have a pure heart. E te re kau whai a Yesu e lako a Yesu ia oe. Ma kua i le popo le a sa kayo po le upo tangata ia te ia. Ai pe angai lunga la au pe ia as te mai titi whangale. La lai hae a nei lunga. Ale o sila fia e le atua. A pe le atua. Tō le. O ke au whoronge ka haka tō le male mawhainga e angei o. Because he look at himself, he's a short guy. Vai ane a ia te ia, e pupu ia, e umi le vangana. Ele i whai a se kalak. Ale pupu le i le vangana e umi. Ele i whapea vui sa kau e ka fia umia pe oe. A vai ane le wai mua atu. Alu e pe ange se si mea. Le lo pena o mai le tu fai la au. La lango mea ka kamala. Ma kwa nefa ke lenga mako kua mau ke le ilo. Tole e ke mawhai anga waku ia tuile. Ile fale o saka ia tole. Hallelujah. You know, like, I don't know what you intanga ta mana ia ni o la tu leo tu tonu le lotu. Ai o e whaakali mau te raku a mai oe. Kaonga, oh yeah, sorry, I'm sorry. Sao oe peanga I se mea. I always say this to our church. I don't want to force anybody. O ke le whaamalo sia sa tangata. Ai amu ia oe. Pea whaapea nea I lo loto. Yesu. Wa o ke le leia I le mea leo ka penganga o le wharasa. Wa o fiwe pese le leilo leo. Wa o fiwe. A o la o fufulu toilet la. Fala vela ke le fia pea la alunga. Ai tilo oe. Feo ai umale kalesia. Kasera ko toilet yo. Mana ia le tala listanga tana ta ilo wau te to ya latu ai o latu fa mai koki so le fakura ko toilet so ping toilet is hotel ali so fa pes kalo sio ko anga o fulu ya ka ilo o ko e o wa foi me vo yana le e like ele o tala ia fa tu sa ona le ona o tātou, e wha I la le whale, ai le ano tele I mea ia. O wanu fo I lotu I Samoa, o lafu I Samoa. O lafu, sole, o le maa ngai o le wharasa. Ai ala ko ngai le whale le ai le. Ai te leilo, po le whale ai le, to e palau vale ai le si tonu I o, pe a le lei. Mela na tātou wharasa le whai Samoa.
Ke la kule le ia, koe whai le isi toilet ma isi paipa mai. Alangal maa, ngai ia, tau te le manatu o la au le ia le ngā. Arka manga le moe. E iai mea e te le i loa, e pe aluinga o lau talavo i lea, like, le i loa po whaama nato i utaia le nāla au. Mawhoi e iai lo se mesa, ui se tala maa nei a wana le. Amai, o le la au wa lea na e ai. Awai leo ai wa teu teu. They invite the tourists to come and see. Lopo o tu ma whai le la au. La lau mea na whai ia sakaio. Ai whai mai le la au. Alu o su e sau la au ke pe ange. Awa foi la le te tau alu isa la elu te tau wa aile la au lina. But kere opo kua ka wharo whalele. Te lomo le tangata ma male loto. So le ole mele o ma fau ye lesi. That's why churches are like, they copy things from other. E vai tu le ma le me na fai o le vai ngala. Ho lo copy le me. Langa o le ta ua ilo loto. Le ma fau o le tangata lea. Ina ua vai atu. E le manatu i tangata lai muli a Yesu. Tutu ai lumo la au. Fai atu la au tole mkwa le vaka e ku iari iso lea lea. Can you help me? Fai mala au. Tau. Te whewhe le media le maaola i loa tue pu ele aluane i lunga. Whai mai po whertai te i fōu le media le na u whalongo tuan ne. Au wāwhoi, e leo ma whai ona le whaia i aini tala a tangata i le mele ua whaia le tangata whaamamaina. Ona i di kusia umamai ngā mau mele kuspa ia. No wha oe, ona e te suafa i suafa tau tupu ole atu nuu. Ai me tu e pe ane i se mea wha pena. E o mai lau wha ngau wha i ai kala ngā olo ka maana ngā. I e wha valea e male mena pe ange hai. O mai wha nau o wha nau. Na peilo lea e whai eise ngā o rito a inga vanale. La wha o ngā ia le mele na whai. La wha ingo i o tu ia pe a wha valea. Aena matua. They look at the sycamore tree and they said, wow. Na latu wā ai atu le la au lea, ma la kou whapea. Sole. E se alau le atua. Whapea au se i o pito i luma. A o lea e mawhai ana unofo ai tuai ole. Ai aluatu ale tuai o. Pe a mama. Ha. E alana so mai i luma. O le tu o se hava noa e a fio nei seisi. Le tupo pertania i tuai o. Ai tu sa luma i ma tuai o. Pe a mama.
Because I love the church to be surrounded with those who are pure in heart. Mama o lako loko, po fele me ngofonge o. Havoi o aso ia sa to ala iti le lotu, na tate malama umai tangata ne. Taimini, tupu ala ngā luenga le maola, o kaleilo atu fo isi. Atonu fa penisi. Amu ia oe. Te va ia kunga lua kala ngoa mar fa fea. Ia fa pe fu ile ia saula ka mo ske ku se fa fea so o luma o fa fea. Amu ia oe. Nga lu walu a elise me vel fa fea. But you know like it's a ta u ol melia. Ele kurisi Yesu mai ka kefeira. Ai alua o mai Yesu. Oka. Seki a kunga. Lea lau wa ai ane Yesu il tangata loto mama. Malanga mea lau wa fai. Wale manatu ilo na maualunga, wale mangaku yanga mea tele, wale manatu po atala tangata fai aku ya keia. Wale mangaku pepa u ilalo pele ai. Pa wale mea, ya e ilunga, e kalilonga mangao. Just to see Jesus. Who he is. Ele ima fau sa kayo va ia Yesu sa ule sa kayo Yesu la tofat. That's why pure in heart is so powerful. Polea sina me teleleia. Polea sina me e te mawhaia. Do it. Langa ilo le leia e lea tua. Si au tamai au ngā. A te mangaoa ia e loa tua Yesu. Polea lau wa ai a Yesu. Si le tulna loka un fai kopi ka kalo le tangata le ka whakafa. E te whaalonga kua kau karinga nganga. Ie osa fui apa tuka. Please, church, don't copy others. Pena vai atu. Ua te iso o i lae whaia la tau tala wana leo. E fia sili lesi so o i lesi so. Ua vai po ai o la tau e. Ua te iantanga le ia sisi anta mai titi whatu i o la tau luma. Whai mai Yesu, a tau le pei o ta mai titi lea. Ia, o lo mo tangata whai manatu. How come si le mai te tinga ia mako o le vang mako muri a Yesu. Ia wa mai foi le lotu mai ia mai lota mai fa pito luma la o mai tina o malo le tua le fa ngof pe kamai kin men ngof ta mai. A ia ko pei o le loto ta mai titi. E mama Mamal ma fau. Mamal angona. O mai leo Yesu. Tau te leo le malo le atua. Langa o tau tangata matutua. O le whaaleanga i o tau langona i ate o tau.
e laua. Sau Iesu, ma ai mai. Vai mai. E te tau. O lo unofo I lou fale, o le mea e te tau I le atua. It's a must to God to stay at the home of those who have pure in heart. Ie loto, mama awai. Te vai atu fo I lava ai mai hao. Tutua leo e na muli muli. Ai vai atu o toe lui fo I lalo ia. A mata lona e whaalonga tua. E fiwa na nal me palpala. Waruanga e lungal me palpala. Oi, oi. O mga kua oe, muli muli mako a sau oe ave Yesu. O mako kamak tangata umi, ele o matong tangata pu. O le umi leo te whai atu ai. Mo levanga mako rorok, mo umi. Mo umi mako taimi leli. Mo umi matonga luenga I le lotu. Mo umi. Mo maua lulunga. Ai o tau e fiti pu o tau taimi I le atua. E fiti pu o tau au nanga I le atua. E fiti pu o tau au ngā. And all those mui, they compare themselves to the pure one. Still tira for mai. E puro mai amak. Ola ingan ngei wa levanga. Hallelujah. A fai pa lota lotu. O fai masan. Ona. O fai o fiang mui. Nanga vai atu. Pei walu le atua I o. A le ala wa matalona lua e lual me palpala. O te voilia. O le au ngā ia tau me tupu. E ilo ai me mama. Ma me palpala. Nai me foi nai fai mata e lua lava urungali. E o le au ngā ia o me kupu. E ilo ai me mam me le ka. Taimina tūlo I tonu le masinta mea e vili. A mai fafu, oka. Wa mama. Taimina lawa ewa kwelesi. O ila le o kongi le masingi. O epo o. Hallelujah. Like, we face problems every day.
te leo whai atu la e lelei e mea o polo polemi. Iei lo ta hua. E ilo ai le mea palpala. Ma le mea te tau na ta. Why, you know, like church, LEM, au mai a inga ia te. O mo ofisiri ka mai. Lango ta uo le mele. Mo meo me te tupu te tono tatou ainga. O kako ngu ma kako loku ma mea ia. Mea i te tupu ma ta ape ai lotu. Ngai polo polemi lava e. E lo ai mea palapala ua fiu tangata e vavao ilalo. Ua luange ai lunga. Ua vaila le muli uma ia Yesu. Nga alo a Yesu ia saka yo. Ai mara mui. Whaftai le atua, ele o au stangata mui. Whailo ele atua, le au ala e te iloa ia oe ia. E ele me palpala. Ai te reiro, lai ngofo tito ilalo. Se ilonga ta vea ua luanga ilunga. As long as we live in this flesh, au tako ngofo pe de kingonge. A pe leti o a wir tino leoti. Ua whawhetai ai le atua. Ma wir tino leoti. Awa fo'i na o wola mai fo'i au ia uwa etu lo tino maa losi. Le lau a mata nei na u. Ai te mi o lau te fast food tau sang. Ua tu o limas food tau sang. Pei a lai toi se lau tau sang. Toli, a lela a kolo angel fixa food. Pei a oki kai au. Pei ua vave mai a. Ai sea. Awa fwe la matua ne alo soifua wa apatu le puti wa ele au iai. Wa fai atu isi au tama. Sau seru ulu. Awa eu ele fa pete le iloa. Ai pe wale maualo malosi sa fai uma ya mea uma. Sata malo loa. Wa matona vai. And I thank God. Death will make a new me. Mana tua lau tamau e liu. Na tua tu I like 2 weeks ago or 3 weeks ago. Ura tanga, ua etu I fōlinga lau tama. Ua lofa iei. Ua lea ilo ma faulo na tino ia so ia aulelei la po a fiti papu. I like atou maua I lea mai tātou. Whapelea. Tualeanga tele leoti. No. Awe te hika leoki. Langa sea leoti o tangata o lea tua. O leoti o tangata o lea tua. E ave esere tingo mai le la. Martingo vai le la. Martingo o makua le la.
Na te toe whaatu mai e le atua. Langa o tua le o tila, na iei le isi ola. Ua pelea, ka whewhele au le lei o la utamari ka imiringei. Even though I can't see him, but I believe in the word of God. E ui au ke lewa ai ai, au te tali tonu le fionga le atua. Sili atu le tino la ua. Waluane ei eliu, pe koe fliliu iai le atua le olafo. Ngau tala voinea, ana mātala normali, wale le iai. Ka fia laku ane mea ngai ke alu iai. Ngau wa sili akulau alu le ia ke hao. Wa sili akulau malosi ia ke hao. Mea ngai le iai le pure one. Momo e ke le fefe ke oki. O le oki ia ke oe o le whamanguianga. Because behind death is another life. That life with a new body. O tau ia wa taito atasi. E au kou ke pepole o kou pele la uokti o ile li. O ka. Fefe au le lei la wa iaiu. Aisha, mena le ni fai mai. A e hola i leo langa le nei. O fultin hoti. I le kingo le oki lava. E le se longa ko o pusa oki whako awhai a koe o fulau kingo. No. This is a mortal body. But we have to put on immortality. Tino neo kingo i vale. Menga e leinga e la ngonga ti ngā. E la ngonga ma. O isi kami o lo wika. A ke whanau kupo ngi vai malo uru. Woto mai e malo kale. Woto mai malo mai. A o lo whani ngā e leinga whapenga. A le ale fina ngalo ai umatulo soifua. E te reko eka. A fai te reko eka, te reko e kale fai. A fai te reko e kale, ke reko palau vale fai. O le tino nei, e kausu el pure in heart. A o tu atu le oti la iai le isi ora. O ka pui ua whaatoro a ko alme. Hallelujah. Now, the pure one has a home with God. Po sa kayo. O lewa iai le atua. I longa fale. Fai mai tangata ua whaamamaina. O te taui whawha. Ele I whai ai e su anu tu tongi tu pe tangata lenga e su onga ki pia la ko tax ma. Ainga no foloa Yesu I le falele. Sui a toa le akar fale. O le isi la lea pou o le fale.
o le pou o le tau iatu. Me lea e manga iad whale o sa kaio. Awa ai a koe le ise mea o iake oe. E halu whai mai. Wakumalea, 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 wakumalea. Ei le whale o le tangata o le atua, le mea o le loto whaamali eina. E mawhai o ngā ku whaupupe. Ai le mawhai o ngā whaamali eina tangata. Ole, to me as a father, mo mga o manguia la whanau I loo tau iatu. But, I leinia ume kauia koai. Onga. E yeile mele ua mawhau iei sa kai. Ina ua ia fia e sau Yesu o long whare. Whai mailonga loko. A utango e wakule wha. O ke mawal fast. The 100% of what I give, I will receive. Are you okay, church? Te lomo tangata e whaamamaina e iei le atua. E le fefe fuai. Langa e koe whaatumo e lea kua le mea ngau ngau. E fia fuai uma tangata. Al wala vela. E fefe. Ke wa vaku e le se mea. E ai ai tai hau. Because people want to give. But the fulfillment of your giving, a question the men a whaamamaina oe e le atua. A iai le atua I lou loto. E ke foa I atu. E koe wha tumu mai e le atua. Mai o te tau iatu. O te koe kaui aku. O lau tala le I tangata uma ia au auna I le whale o le atua. If you sing, sing to give. If you work in the drama team, do it for you to give. Don't just show it like an entertainment. O vui au lau ngiu ke lau. O ke maa fau ia o tangata ua manguia. I don't want just to preach to show you I know the Bible. No. I want to give something because e reward e le akua le tangaka whaamamainga I longa loko fuai. I le vai se tau. Po lo vala a wingol whailau tusi, do it to give.
Ai sea, pure in heart, koe wha kumu ele atu. You as a mother, e manguia o loto ma, pea whai, pea ke whai anga o efe au alai alu ka malo ia. Whai, ai sea, ma malo loko, e a ma malo loto. You give, and God will give you. Fulfill le akua what you give. If you wake up for a message, like I can offer langi. For a aqua message, same cause. But o le loko mama, e iai le atua, na te toi wha tumu le mea, o e avaku. Lea lau o manguia le whaleo, o pio wan. Wa fo ingal va ai atu o pio wan va mai. Oi, ole o te foa i atu, o ke foa i atu. Oi e hita mai. A wafoi. Ele u matala tangata whai aku ia ke oe. Wai loa foi e saka iu. Ele u matala tangata lai mui mui a te ia. Whai mai lo saka iu. A whai te hika ia ke au. Le lau tau iaku ia ke oe. Whapea. Fe le meo le loko mamaa. Hai te iloa tali le tangaka e hika mai. Na te iloa tali le tangata. Ina ngaik. E kankule lunga le Facebook le whai merkale. E te manga o e tau iak. A whapea o e pē e re kalalanga. E whai ai lava, whai ai lava. E te lima lope le lima o saka iu. Tele ata ngata ia ke oe ia le aso e sala mō ai. Ai ia, tele uita i ai. Hau e manga oe fōa i ai. Ai a hika mai e hika aku. A whai ange lo kala e kang whai aku. E de hi ulei. E saua le oti. Whaalawe lawe ia te oe. Iu tili whalongo whai se kala se sia ke hau ai. Whai lor kala maalia, lisi tangata lenga whai laka o ki i. O wakua kako wa hikara ka ngakara ka kolo. Ia hau iu ke aka. Because o lo uanga lelei. O lo foa i atu. O se mele lei u ke whaia. O le atuanga ke whaakumu mai le mea lea ua. Hua watu. Langa e se maanga i al mea lea. O lo wiloa atu o le atua. Onga ole tangata whaamamaina. Hallelujah. Lau no foa. Lau kama piwa wandi o longa whare.
A su e kulonga wha malama. A lai kusi mai lima. Ke wha? Lou mea anga sala. E anga sala i le vaaia tangata. Ai ese ale vaaia le atua. Ia piua wan. Melia. Ai tanga ia tu ai. Pura mai whapena tangata ia te oi. Come on, don't waste your time with the judge ai fuam. Aua ele lo pepeia o e tangata la e whapea tangata la o ai leo o e taka i se kanka peia o e. Wafo ilanga o le tala le a tangata lai. Whai mai. Ua alu Yesu i le whale o le tangata angasala. Ava aia kui lo fale, e anga sala lo fale. Ava aia kui lau ka avale, e anga sala lau ka avale. Ava aga muli aku makamaiki, e anga sala malau whangau. Ale mafu anga lai leina whaapea mawhau o tangata. Makua e se aten over leo whai. Well, yes, se ale mena mawhau i tangata. People think only followers God wants to see followers. Mantua voi LEM na utala no atu ile Ioane ono le tele o kangakanga muli a Yesu. Tele o tangata na ai i venga na whaia Yesu. Ai nga whaiako a Yesu. O lo utina o le mea ai moni. O lo utato o le mea inu moni. Whalongo tū tangata. Matua le whetau ia. Nā whengtai o le mele le te le kōsinga iai. Ai te uwha mai ele o le ngā. A o lea ua alu te tonu o leo koe tiki a e wholoa. Ai te uwha mai ele o le ngā. Palai ngol koe puai mai lalo. E te sehel mele. Even people that call themselves disciples, o enga whangakau o so o Yesu, kukua e lunga o. Whai tu Yesu, ai le vāvenga, whai ku Yesu, ua ho. Oi tauma mafa li i le o Yesu o li i. Ai umai o tau. Pai sa tulo Yesu to se fulu ale no fo mai. Fa mai lo Yesu. Ea. Ho ma o tau. Tulo lunga pete lu fai lana talana. Ma tau te o ia te ai. You have the word. Olo ia te oele upu. Olo na winga.
ele ole mea ai lenga ai ei petelu le vavenga. A ole upu le mele o ai ei petelu. E ila le taimi, e mana o le lotu, i mea ai o le tino. Po o mea o le tino e mwha malia ai lefia a ai le upu. E alu le fale mai ki ngafu kalinga ya sa kayo to ofo. That's why you have to follow the revelation of the word. Because ele manga ia lo fa fonga mai. Ai le sau me o kausa. Awa e te me usu mari pese e vai pese. E va kua malinga uno i mata. Ale upol pese lai. Awa saule me. Po sa wal watu tu tonu. Wharonga tu o i lo wanganga. Pe fōringa mai. E sele mela ua ai. Awa fo el mele le ua vai tia Yesu. Se ilonga e maifto amana o mia Yesu. Mai lea, o te mana mia wha malolonga o ki ngan me lea, o ki ngan me lea. Au la e whaali, hake rei lore mai. La e loto leanga, na te rei lore ngase ngase. La e lea lofa, hake rei lore. That's a spiritual sickness. Me voi lea, e wala aua tu lole wha malolonga. Se ilonga o ki ngase merakingo. Oh, I need healing. I need healing. Can you go beyond that? Hallelujah. Langa e sele mea la ua wa ai i ele tangata e mama a le atua. Inga ua, whaino ngā whale, ma whale e ngofo a Yesu. Lona wing, lala i loa sakayo, e ngofo a Yesu longa whale i tabiu. Like Jesus is one of his family. Awa fo'i. Me foi le ese tau e atatou mele. Is Jesus a member of your family? Like e kapenga le fale. Langa o le fale le o le ia Yesu. E te mama oai, oi. Mai me le angai oi. Pe a fai. O Yesu e fia ngofo. I lo fale. Fai alau talai. Siau whanau. Teilo. Awungi whaleanga o kōl melo leika. O leika. Ma sinka mai kaimia e whai ai. Ai umae. Wa fiu e koe fufo. Meo whaleanga inga. Pelea. Amu ia te e le hika,
Kato umai ola laulangi nge. E iai ale mera ngā. But, o ke fefe o ke ika le ngofo Yesu ia kia. Me voi leo, ke kau mawhai e malia lo loko ili me mga oi mam. Nao ke mga au e pui pui lo loko. Alang ke mero rika. Nā fia ke sa moe fe mai o lo sa moe le leile au nga ka ele uro sa moe faku. That's dirty. Awi ki koe sa ngoa fa pe ngā. Ngā le mala ia le me mawai kako. Ai mga e fia ngofo Yesu lo fale. E te fiwa su e se melele. As long as we live in this life, e le leile siaso ai. Ai oki le siaso. But, pui lava, oi. Te wapesir ngi a inga se, au e ke fiwa ke sue. O isi, kamwhai o skali, o le mea kasi, o i perkangia. Uma e, ma koe fo i sa ma. O lei lopo feo la langi le lei. Wherever you go. Ia eilo. O le atua le fia nofo ia te oi. A o le avatunga o Yesu i lou fale. Tu ulau sunga i lalo. Ngai seki alo fiki pu. Ai manga o i se me te kau apa i lunga. Ai fia maua se me ke kau apa i lunga. Ai fia maua le akua ke kau apa i lunga. Ai whapea, fea ke ngalo pai aku apa i mai. Ngalo pai aku apa i mai. Leo se whai ngā pa i le mea. Melana, o te lo whatu e au ngā. Ar tā ua i o kaim whaintā. Ia ue le ngalo ia kia ulo. O sa vali ai Melbourne le November lua koru. Au whalonga ku. Tori wau ka woki. O ngofo ngero i lalo. O whakia mamam marika vali. Au ola mai ale lakau sanga. O le aso uola. O le aso woki. But I'll never give up. O ke lo whai aku ke le, o ke muso o ke oki. But, you know, like, we fight a good fight of faith. Al fasili nga, ai fasili mai tau, fa feng tau rau kau al fa tua tua. It's my relationship with Jesus. E makua i o mosu lava e waku Yesu e haru. Langa le ua manao Yesu e ngofo i lo ufale. Al fala velave. Se ilonga sa kai o mua mua lo ufale. O sa kai o lalea. Na va ai a Yesu o tangata maualunga. A ua a epe o tamaitiki. Le ala ua complain. E leo ngi maa kamaiti. E mai Yesu a ele pe o tamaitiki. Te le saol malo le atua. Pelo vai atu. Na tau tala i leo lo mutu na tala. O haua la kali o le whaife au.
Na o wola mai le loko. Na o wha ngau te tonu le loko. A lea whakau koe wa ai ale. O waki a Yesu. Can you help me to know you? Sa wale malama i le langi. Pisi o maka. I don't even understand. O kele i malama. O te leilo. O leo kankale Yesu ka ilo li malanga o kele i malama. Mawhai mai i asa kaio. Kaio, kao. Ke fia ngofo i lo fale. Aisia, lang o le haso wa e le lei. O le haso wa e mai. O le haso wa ka woki. O le haso wa e faali. O le haso wa e give up. Now, through all this journey, I learned something good. Fai mai lea kua, al wha mamao lo loko, bauanga. Si uka mai wala au winga. Hau vai aku, wha ae lea tua lo wala au winga. E ui alenga wha ae lea tua, e whai mai a lea kua. Kaio, a wunge ngalu ya ke e rungo la au lenga pe angai. Po ka hoku la account, mama wa kupe. Whai mai lea tua, sa kaio. And to give. Lewa umanga Elil Foundation o ufali vaitele. Ai ko mai le puma ka ofi. Ai wo umanga saingi mai le si vai aso kuilu matu e fai. Iu fa longo ku pi kokolo ange. O te leilo. E ia ta ita inga o le meo ke le malama. E ngalanga fai lo ufali. O ke mga e fai se loan ni lo ufali. Fai il farsa. I fei a wala o le atua. Because give and you shall be given. A e ala kura le ngu ulo si Farsapi ko ke le ala si umor farsaka ko. Kile fa yakula fa ngi mem ka uti. Al manga yal mele ole fo. Mai sa ka yo o ke tau yakku ka ifa. La ole tuanga ka wi mai. Alu mea un fai. Ngalo muli ai le tu o ai le mea te le mala mai. Pa wal me fai mai le tu ya ke. Fa malo loko. Fa malo ma fa fa. Fa mau la ngona. Awa as ka mai tenye ke kai. Ai umai. O fiu ko fol me finka. Iris kama isavalinga vo isavalinga. But I learn a lot. Kele me wa o winga I loko. Ata fai tau kula tu spaia. Fa person. How come nga fia halo Yesu le fale o tangatali? How come o mui ai tangata ala sa o tangata ila la ko va ai le ka ngalu Yesu le fale le. Fai mai leo Yesu ya kea. Te ka oko al moenga. E fa maktala mai ya Yesu ya kea.
ai longa ki fia a en melenga a e sakayo. A wifi yang e tala tangata ia ke oe, malau whangau. Marako wainga. Ai nga o nga a e o sakayo. Wa ai mai tangata nga mulmuli a Yesu. Waru Yesu lim. Sui ai le atua. La ua ngofo sa tai o ilonga fale. Fa ai mai. E ese ale mea leo a vatu e le atua i akeia. O ngai ese fo ileisi mea la ua nga whaia mai i tangata. Whai mai la tala. Le atua. Yesu. Le la ula ke whaasanga i tangata matutiva. Ele ngata na te taui a ua sau e whaasanga i tangata matutiva. O ko inga tangaka ia iei mo tax collector nge. E re fia whaasanga i tangaka matutiva. Langa o kama ia. E aoa la fonga tangaka whai pisingisi. Na ona iai au Yesu, sui le fale o sakayo. O le fale, they know how to face the poor. A pele, e se le manga ia e sakayo le faife au. E tumu le lotu i tangata matutiva. E kumu le langi i tangata makikewa. A wafoi. Ngā okti le mauoa. Ai alu i se oli. Ai vai atu. Le ta oto mai le maktiva. I ta whakawhao a pera a. Whapea ta ita a oti nga pūroa le pusaoki alua kuroa. E ta te whalonga tu. O lai tala noa mai kua ko le pusaoki. Wafa meina tanu le maua. E whalonga ku. O lai kala ngoa mai o se oli. Apelamo. Lo utama ai apelamo. Kulia kulo uso la salo. Melele ye mo tangata e loko ma. Ka ke whaakama o a inga inga. Tangata mativa. O whai pese. A e halunga i lunga i ke pese. Pese o le te whaasanga mai i le tangata. Lai mga o mia lau sosaki. Ko ke pese mai loa o se whaalinga pese le kou mea ngai whai. Lea lava lo whao ngā ina i te tono le ainga, te tono le nuu, te tono le malo. If you are pure in heart, a whai o tangata e mamā le loto, e fia nofo ai le atua i lou loto. Te mana tau atia te oe.
te amoa le makiwa o lo ainga. E te amoa le makiwa o lo atunu. E te amoa le makiwa o tangata. Just answering that question. E te ilo atu Yesu, o hai ia ia te mai. Na wala mena leana, fasili e tangata lea. Ona mawhauwhaunga lea. I want to see Jesus who he is. Te fia I loa Yesu, po ai ia te au. E le na ona mawhauwhau ia. E le na ona manatu natu I ei whapena. But he puts all his thinking into practice. Na ia whaatino ina ona mawhauwhaunga. Ona langona. I longa e ange. Mai loa mai ia Yesu. Whai mai leo Yesu. Sa kaio. E te tau. Ona ona foi no whai. Ere I mawhauwhau sa kaio. Ia laku Yesu I longa whai. Silo li mai leto. Even though you sit right at the back there, atonu ona te alala mai tu se mema mau. Atonu fo ina te tu mai se samalinga ti ngā. Whatever situation you go through, do you want to see Jesus? E lo atu la Yesu. O le ala ua ai a te. E fia sau Yesu I mena te ia. E fia tali aku Yesu I mena te mala au atua. Let's all stand.
moli mai lana upu. Ta pena ai tātou ma whaasaunia ai tātou. Le ngata tātou te ola ina le o langa. Matango fie lalo langi nei. Aia e ausia le hope po lo tātou wha moe moe. O le langi ma le ola e wha vavau. Ia tātou maua le loto wha a Yesu. E le manatu wha apito. E tutusala na maai tangata malava. Po le ale maua lunga. Po le ale ese esenga o tātou tūlanga. Tasi ale me whaitau ai tātou a Yesu. O le loto ai mama. E ese lalva ai al tangata. E selva ai a Yesu. Ai a tātou maua le vaai wha a Yesu. Tutusa uma tangata ia tātou. E te alofa ia ilanga e alofa ia Yesu. Ia fia mai leo Yesu ia tātou. Fai ngō fia fo i lau savalinga. Langa i leini mea patu patu i o luma. I leise mea o whaalave lave i lau oe savali. Langa i te vaai le vaai wha a Yesu. Hallelujah. La te usu mai lau nei pese tātou malava. Si ia tuai au lima mai whaafetai atu i le atua. Whaafetai atu ono lana upu. Oh yes. Whaafetai Yesu. Amu ia e loto mama wa la tau te ilo atu le atua. Tolo, tolo au mata. Whaafetai Yesu. Mama
tai mai upu le o le tātou te talo fai whaatasi le nei tai au. O le tātou respond atu lea i le upu a le atua. O le tātou whaafetai atu i le upu a le atua. O wā o ia wa laulauina lana upu mō tātou. Mai le tala atu spa ia o le tangata poto e whaalongo mawhai. E le mawhai o na o auina i tātou i le upu a le atua. Pe a whai tātou te mumusu, tātou te aunga te tae whai. O le whai ngō fia i o leo la keusiano. E a langa whai ngata o oe maa. E avoid ai fo i le tātou wola whaamasino sino. Ai a tātou tuuina i le atua o le whaamasino sili. E au mai lava lana whaamasino ngai whea. Pa pei o na whea lana whaamasino ngai a sākaio. Langa o le tangata na halu lava ia. E le i tilo tilo fua i seisi. Lava ia malona loto whaamaoni e fia wa aia Yesu. Whaafita Yesu i lau upu moa. O te tautino o oe o lo uatua. O oe o lo ualii. O oe o lo ufaola. A fio mai tutonu ia te au. No for tu mau I tonu ia te au. No for tu mau I tonu. Faya umau wafio anga. Faya umau wafio. Ia e fia fia ia te au. Ia e fia fia ia. Tu ina tulo wola mo oe ia so uma. Tu ina tulo wola mo oe. Faatanga umo oe. Faatanga umo. E te taita ina la usavalinga. E te taita ina la. Yesu Keriso. Yesu Keriso. O a ule nei mo oe. Ia vi ia oe whaavavau. Ia vi ia oe whaavavau. O a me tu tupu I lau savalinga. O a me tu tupu. O te whaatua tua ia te oe. O te whaatua tua ia. Whaafetai Yesu I lau upu moa. Whaafetai Yesu. Ia vi ia oe whaavavau. Ia vi ia oe whaavavau. Tātou alalanga mai amene. Amen. Toi alanga mai amene. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you, Jesus. Whaafetai lo mātou atua. Fo I lava le vi inga ia te oe. Mai le a mataina se I o oilo na whaai uina. Ana le se anoa o Yesu. Mātou te le aulia mai le nei tūla. Whaafetai lau whaamalo longa I o mātou tino. O mātou mawhauwhau. Ai sili o mātou anganga. Tu ina atu lau e ka le sia. Le fo I atu o lātou a inga. Le lātou savalinga fo I nei vai aso. Tu ina tu ia te oe mea malava lo mātou atua. Lau pui puinga ia I mātou I o mātou mawhau mo mātou anganga lo mātou atua. Awana I pisi-pisia o mātou langona. Awana I pisi-pisia le mātou va aima le mātou whaalongo. I mea whaatau va al nei lalolangi. A ia mātou manatua pea lau upu e tutoina I o mātou loto. O I mātou o lau whanau o tangata pa ia. Mātou te ola whatasi ma oe. Tu ina atu fo'i. Lau e kāle sia ma fuafuangal nei aso. Ma le nei vai aso lo mātou atua. Bolo o mātou whaasanga ia. I le malanga al maliu ma le oti. Ai mātou te whaafetai lo mātou atua. I lau upu e whaamalo sia I mātou. A whai mātou te ola I a Keriso. E manuia lo mātou oti. O le mele o mātou pepese ai lava lo mātou atua. O le oti, o le manuia, o le tangata ola I a te oe. O le manuia, o le tangata ola whaapa ia ina. Whaafetai lau whaola tanga Yesu. Whaafetai le whaitutoa o te talaina mo I mātou. O le ola e whaavavau. Whaamanuia ia pā lepa ma le whanau. Whaamanuia I fuafuanga malava I le tino. Whaamanuia I o lātou mawhauwhau. Tuina le poto mai a te oe e tapena I le aso lo watali. Whaia mea e vi I ai oe.
O oe o le atua o tamau a inga e te whaamanuia e te fōa i e le ngata i tupe a o manatu le lei o le loto whaitaulanga e vi i ai oe lo mātou atua e te tapena ina le aso lo watali i lo mātou atua ina ia vi ia oe mea uma mātou te whaia whaamanuia i o lātou loto ia iai le loto whaamawhanawhana ina. Ia iai lau whaamawhanawhananga ia pālepa ma le whanau. Whaamumu pēr lau upu i o lātou loto. E te fia i le oti o tangata pa ia. Whaamanuia lau e kālesia o e uma o le a whoai. O e uma o le a anga le lei o le mātou au nanga foi e nei vai aso. Lo mātou atua, lo o mātou whaia ia te oe. Wai te tau wia le tangata e fōai ma le loto fia. Whaatai tele lava Yesu ona o Yesu e ala i le mātou te talo. Tātou toe ala langa mai. Amene. Ia lava Yesu. Ia la tā mai se pese la whai pese. Ia ntu inatu loa lea i le. Ia po ai le la sau po le whai lau tusi po. Yes, tu atu whai lau tusi. Amen.
mai le